Hallo mijn mensen, hallo Suriname. Fawaka na nga alas ma. Me hoop tak alas anego boom. Misap tak anego bumaya. Sa usadu. Mi wan aksi. Me fado na direct na nga doro in oso. Mine dralo. Mi wan aksi mane Chandrika Persat Santoki. Mi wan aksi yutok mane Chandrika Persat Santoki. Persoonlijk mi wan aksi yutok. Oteng meneer Chandrika Persat Santoki ego pai a waterschade voor Brokopondo. Je long e hasti e regel aduf nikeri. Ma fa awaka nanga abenaland, fa awaka nanga Brokopondo des masabe sungu dat si. Meneer Chandrika Persat Santoki ga u wat zeggen, hè? Wees realistisch en wees eerlijk met uzelf. Wees realistisch en wees eerlijk met uzelf. No do you na wan president voor wan kondre no chara ko in a systeem. No do tegen trasrana matrik tegen blakke man of tegen trasot bevolking in a kondre dat you a power you egis man no more. No doing. No doing want ano so you so jouw soorten stempot you dape. No, ano jouw soorten wan stempot you dape na sranang stempot you dape na hersranang volk stempot you dape. Dat you no kan libi partijdig nanga sranang. Dat kunt u niet maken. You na wan president voor wan kondre. You na wan president voor wan kondre. You no kan libi partijdig. Bigi president voor wan kondre e ab dekati etaki. En af wanika. A geboren getogen na wanika. Maar e ati de na nikeri. Zij die ati de na nikeri. Omdat na dat si moro ab moro voer van jouw soorten. Hou op daarmee, meneer Chandrika Persat Santoki. U stop a apartheid in Sranang. U stop a pratisma tak buskondre blakamaya fans en die staat. U stop de sandati. En u stop ook de etnische politiek voeren gedoe. A etnische politiek voeren met om men voor unu no haal genoeg zetels omdat u racist. Jullie zijn racist bezig. U stop a etniciteit dan dis dan dat u stop de sandati. Herde we wakai long etak negatief sani over meneer Rusland, toch? We tak walo negatief sa omdat na sadesma e leer unu sa umus do of de payu fu taking. Maar wansan unom vergiti tak meneer Rusland bede na NH. Meneer Rusland roko na NH. Nooit amangwe in houtsector of goudsector. Want unoma bewijs de sandati. Dat de kartak na soas mau afano do no de potlek president was masano abigay. Meneer Rusland no ser abenaland chere. Meneer Rusland no ser abenaland mau luku sa ipsa no de sens di arakeren di sisno. Bijna a her benaland serigi trasot sma buitenlander fukong e puru e chagwe nomo. So puru chagwe balaste ne pai, next ne pai, so puru chagwe. En daye konanga apartheid meneer Chandrika Persat Santoki. Je shitak ane pas to. Je shitak ane pas. Dus mijn mensen, stemmen jullie bewust. Uno mek grap, wins van we kost meneer Rusland we tak over, mama u denk fini. U denk boem, u gebruik aan verstand unu jaso dat u schreef voor shitak hey. Amadis no hebzucht. Amadis of abe hebzucht toch. Amabe sera kondrekba. Abe abo men hout concessie na hout concessie. Maar dat heeft hij niet. Dat heeft hij niet. Dat want takamano abigay ano hebzucht. En na de sosma die zo afano do. Voor 2025 voor chara kondre. Of uno wan brief me na usak. Wan partij die abi verstand voor char kondre na tapadat umus focus. En a partij dat na MPS. A partij dat na MPS. Teme taki unom luku tak na lady ere takso. Ay da woko na nga urak of woko na nga jarusu. Nee. U arka boskopu. U arka boskopu. Herde welo fanya. Uno sa po umus hoor of na links of na rechts soort partij umori. Mensen. U hoor na MPS. U make MPS seta kondreji unu. Make MPS stabila kus. U make MPS stabila kondreji unu. U stem je een partij sa op stabiliteit.
Uno make a stef unu go lasi na watra parte sa u de sekerta. En duf unu sabi unu atitak aparte dat no man. Ma toch we go pot a stef fu unu dape. Dat Tamara Day te MPS wini. Want sowieso MPS ko in coalitie. MPS kom in de coalitie. Dat te do ko in a coalitie ogefeta. MPS ne do not unu of die partij dan ne do not unu. Maar of we vergita ku be chade stem fu gogo lasi na wan verkeerde si. En no de of u chade stem fu go pot die bepaalde partijen sang no char kondre nooit of no sa no sa fafcha wan kondre na pur bruku weer bruku systeem wo de inen da wo pina moro erg omdat asma sa os do no da regering sa forum no de 2025 fus do to de eerste 2-3 jaren unom beriken tak dat asan ogo supel asan no go supel schrift omdat a olo a olo sang oliba bakami de zeker na wan budip olo. Waarom ik dat zeg? Omdat Chan be bartak dat. Ja, de mij go na IMF dis dat die fight NDP te met die IMF verdoen. Die regering dis gos doen. Mi bridengo 100 maal na IMF moro sa NDP bedu. Dus daarom met tak a dipi a gotrof unutok a dipi a olof sranato au dipi omen mal. Dus daarom ons kiezen bewust kiezen een boem partij zou saptak au ma ber afaya de eerste 3 jaar langa teleka oil en gas op begin roko. Isabi toch? Dus dat mi wan wenkutak ons kiezen die wan boem partij sa u de zeker tak die eerste 3 jaar au ma creëer die unu fu mu survive fu telek a oil en gas o ma roko. Anders na purbruku weer bruku. Na eerste jaar, tweede jaar, die wo bigistak we bige de we pina extra da wo longwa strategie pa regering dat bakator wel, kade na wan bu regering. Na wan bu partij is don dape. Maar uno ma wachti, je begrijpt? Dus daarom met u kies bewust. U denk bumpe wo potastem fu mijn mensen met tak nanga unu srana man. Met tak nanga unu emotar tak nanga unu denk bumpe wo potastem unu. Fu, uno go potengi wan verkeerde partij. De eerste 3 jaar lang we pina 100 maal moro lek sa we pina no de. Dus dat mi be wan teigu even. U tek mi in lobby. U ne luka fesi nanga smasa etaki. Maar we arki den boodschappen no mo. Zolang we arki den boodschappen dan ben ik al tevreden. Isabi to? U potasten die MPS de eerste 3 jaar plannen dekba. De eerste 3 jaar plannen dekba. Fu pepe. Unu fu mus nyadring if teleka oil en gas op bigi uroko mijn mensen. Dus dat wilde ik even met jullie delen. Ik ga nu koken. Ik ga een bushwit glanzende baan met me. Dan mo nyang, dan mo rust. Bye bye. Swai swai. U tek mij niet lobbyeren mensen. Doei doei. Hallo Suriname. Ik heb een verzoek. Mijn mensen, mijn Surinaamse mensen, ik heb een verzoek. Wie kan me helpen? Wie kan me helpen alsjeblieft om Chan uit te lachen? Wauw! Chan blaka man karma kiss you. Chan 3% president van Suriname. Blaka man karma kiss you. Ipi nou langa. Ipi na den blakas malanga icha apartheid ko insrana. Yuna eerste president sancha verdeeldheid ko insrana. No blaka makarma kiss you. Blaka makarma I take you no go pay des maf nikeri. Wakay belofu alos an say no ma me kwarto. Wel de money sa furu links rechts ugo pay de mas de boeren fu nikeri. Fu a water overlast. Ugo pay de en me begu tewe pay de u denk broko pondo ba. U denk broko pondo, want daar hadden ze ook waternood. Dat betreft abo bigi waternood tegelijkertijd naar Nikeri. Dus no denk Nikeri wambaya gopay des ma broko pondo ook toen. Blaka man karma kiss you Chandrika persat. Ay sweetie give me rate. Blaka man karma kiss you. Eenmaal blaka my Fred heeft gastrati. Wel, jouw soorten hè Fredde. Daarom loopt dem af Nikeri. Horenjeng. 10.000 SRD per hectare of unu sa alisi gron sa vernietigd door water. Overstroming. Purenjeng. Unom sa kabedrag 10.000. Ja toch? Horenjeng.
karma. Uy, mo dede. Blakama karma tikjan. Mo dede. Mensen, helpen jullie maar lachen, maar doen jullie even normaal. Uno schrijft no tussen zo laf pop chico na. Blakama karma tek you chan. I klets langa, I beloof langa, I lay langa. I las ni keri. Je enige houvast. I las ni keri. Dat wil zeggen is inpakken. 2025 is inpakken. Jij komt nooit meer terug, hè? Oei, wat dede. Chan, ine komoro I las ni keri. No, de wisi pai. Desma de teleurgesteld in Jukba. Ja toch? Morale mo een beetje den scout of nikeri. U liep desma. Den boeren uji de gelegenheid mek desma protesteer. Log to de ati. Mek de soort aan real life. A echte libisas mij libisi. Mek de bewijstaan a echte grondtapu saudene tak. A no een lee grondtapu dene. A wereld saudene. Dat is real life man. Real things happening. Chan you last ni carry you fire. Empak hoor. Of mina mo bigi pakken no de.